بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung. Sebuah kalimat yang mengingatkan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Khaliq Al-Mudabbir, yaitu yang memimpin, yang menguasai, kemudian yang mentadbir seluruh alam, yaitu kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Karena kita di pagi ini diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sihat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menggunakan waktu dan masa kita mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang hampir saja sunnah-sunnah ini ditinggalkan oleh kebanyakan masyarakat Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang keutamaan bagi orang yang menghidupkan sunnah. Dalam sabdanya, beliau berkata, "Man ahya sunnatan min sunnati fa'amila biha an-nasu kana lahu mislu ajri man 'amila biha la yanqusu min ujurihim syai'ah." Yang bermaksud, sesiapa yang menghidupkan sunnahku, lalu sunnah yang dihidupkan itu diamalkan oleh orang lain, maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana pahala orang yang mengamalkannya, tanpa dikurangi sedikit pun dari pahala mereka. Untuk itu, ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum, pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang terlupakan. Okey. Ya, pada kesempatan kali ini sila buka muka surat yang ke-46, iaitu bab 3. Tajuknya iaitu sunnah seputar siwak. Jadi kali ini kita akan mempelajari tentang sunnah-sunnah dalam bersiwak, di mana siwak ini merupakan perkara yang sangat diamalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu membersihkan mulut dan gigi beliau dengan menggunakan siwak, terlebih lagi ketika beliau mau mengambil wudu ataupun salat ataupun beliau masuk rumah dan sebagainya. Baik. Insyaallah taala kita langsung akan menjelaskan tentang seputar siwak. Jadi perkara siwak ini merupakan sesuatu yang banyak ditinggalkan oleh umat Islam. Kenapa perkara siwak ini atau perbuatan siwak ini ditinggalkan oleh orang Islam? Karena mereka itu kurang memikirkan, kurang merenungkan betapa pentingnya kita mengamalkan sesuatu ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pada saat ini dianggap remeh, dianggap kecil, yaitu siwak. Padahal
untuk kita bersiwak itu sangat mudah sekali. Tinggal kita meletakkan siwak itu di dalam poket kita ataupun di dalam beg kita. Lalu kita ambil siwak tersebut dan bersihkan gigi kita, mulut kita dengan siwak tersebut agar gigi dan mulut kita itu wangi dan tidak bau. Itulah salah satu manfaat daripada siwak. Kemudian manfaatnya lagi kita bersiwak, kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita yang mengatakan ataupun yang menganggap ataupun yang mengaku mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sepatutnya tidak pernah meninggalkan apa-apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersifat sunnah ataupun anjuran. Karena dengan begitu kita telah membuktikan bahawa kita itu memang cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibuktikan dengan mengikuti atau mencontohi apa yang beliau lakukan atau apa yang beliau buat. Baik. Bab 3 ya, sunnah seputar siwak. Nah, kalau kita mendengar perkataan siwak, itu kita teringat kepada suatu benda. Di mana suatu benda itu adalah merupakan boleh kita katakan seperti pokok ataupun seperti kayu, yang ukurannya mungkin seperti telunjuk ataupun seperti ibu jari, di mana benda itu kita gunakan untuk membersihkan gigi kita, mulut kita daripada bau, terutamanya ketika kita mau mengerjakan solat. Itu yang disebut dengan siwak. Adapun makna siwak ini, mana asalnya adalah tanziful fam wal asnan, ya, iaitu membersihkan mulut ataupun membersihkan gigi daripada kotoran ataupun bau. Itu makna siwak. Tapi kadang siwak ini juga diistilahkan dengan benda yang digunakan untuk membersihkan gigi ataupun mulut kita. Itu disebut siwak. Adapun siwak ini dia biasanya dibuat daripada ataupun diambil daripada kayu arak. Ya, audul arak, iaitu kayu arak. Nah, biasanya yang paling baik untuk kita gunakan bersiwak adalah kayu arak daripada kayu-kayu yang lain. Itu yang paling baiknya. Yang paling baiknya berdasarkan hadis disebutkan disebutkan juga dalam hadis-hadis yang lain. Baik. Muka surat 46 ya. Sunnah seputar siwak. Apa saja yang disunnahkan ya bagi kita nih untuk menggunakan siwak atau untuk membersihkan gigi dan mulut nih. Bila sahaja. Okey, kita perhatikan. Yang pertama, bagian I, memelihara kebiasaan bersiwak. Memelihara kebiasaan bersiwak. Jadi bersiwak ini kita pelihara, kita jaga, kita biasakan siwak. Jangan sampai kita lupa untuk mengerjakan sunnah ini. Al-Allamah As-San'ani menyebutkan dalam Subulus Salam. Syekh Al-Allamah As-San'ani atau Imam As-San'ani menyebutkan dalam Subulus Salam dalam kitab Al-Badrul Munir, ya. Beliau mengatakan, ya, beliau menyebutkan ada lebih dari 100 hadis yang menyebutkan tentang siwak. Masya Allah, tabaraka rahman. Kata beliau, lebih daripada 1000 hadis yang menjelaskan, yang menyebutkan tentang siwak. Apa maknanya ni? Maknanya bahawa siwak itu merupakan hal yang sangat dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tentang penjelasan siwak dalam hadis ini lebih daripada 100 hadis. Kata Al-Imam Al-Allamah As-San'ani. Ya, namun, tapi kata beliau, namun sungguh menghairankan sunnah Nabi yang banyak tersebut dilalaikan oleh kebanyakan orang. La haula wa la quwata illa billah. Walaupun hadisnya beratus-ratus, berpuluh-puluh, lebih daripada jumlah 100, akan tetapi siwak ini sudah diremehkan, sudah ditinggalkan, sudah tidak dipentingkan oleh tidak dianggap penting lagi oleh kebanyakan umat Islam. Makanya beliau mengatakan, sungguh hairan banyak di kalangan kaum muslimin yang sudah meninggalkannya, melalaikannya.
Bahkan bukan hanya kaum muslimin secara umum. Bahkan oleh majoriti fuqaha. Orang-orang yang alim ilmu fikih pun juga melalaikannya. Ini tentang siwak. Jadi beliau itu menyinggung orang-orang yang ahli fikih. Orang-orang yang alim tentang ilmu fikih ni juga beliau singgung. Mereka ini kerap meninggalkan siwak. Ya, sebuah kerugian yang sangat besar. La haula wala quwata illa billah. Jadi orang yang meninggalkan siwak ini sungguh mereka rugi. Kenapa mereka dikatakan rugi? Karena siwak ini sangat dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang membersihkan giginya, membersihkan mulutnya dengan siwak, maka mereka akan mendapatkan keutamaan atau fadilat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perenggan yang kedua, Imam As-San'ani melanjutkan yang paling baik hendaknya batang siwak tidak terlalu kasar. Ini cara-cara menggunakan siwak. Jadi kita tidak terus mengambil siwak tersebut lalu kita bersihkan gigi kita, mulut kita dengan siwak tersebut. Tetapi ada perkara penting yang harus kita perhatikan apabila kita mau bersiwak. Jadi kata Imam As-San'ani yang paling baik hendaknya batang siwak tidak terlalu kasar. Jadi batang siwak itu kalau boleh ambil yang agak lembut. Jangan terlalu kasar. Jangan terlalu kering. Jangan sampai terlalu kering. Jadi dia agak basah sedikit lah. Agak basah sedikit. Jangan terlalu kering. Kalau kering dia sampai dia agak memutih atau sangat menguning. Jadi dia masih lembab lah. Masih lembab. Masih ada air sedikit. Supaya tidak melukai gusi. Ya, supaya tidak melukai gusi. Jadi cara kita mengambil siwak tersebut, kita boleh beli apabila siwak tersebut ianya tidak kasar, kemudian dia tidak terlalu kering. Tetapi dia masih ada basah sikit-sikit. Dan ini yang paling baik. Gunanya adalah untuk membersihkan gigi. Kemudian agar gusi itu tidak luka. Namun jangan juga terlalu basah. Jangan juga kita mengambil siwak yang sangat mudah. Yang sangat mudah. Yang sangat mudah. Ataupun yang terlalu mudah. Sebab ianya masih basah. Atau lembab. Sehingga tidak boleh menghilangkan kotoran yang harus dihilangkan. Jadi kata Imam As-San'ani ini, kalau kita nak bersiwak ni, jangan kita ambil siwak yang sudah keras. Ataupun jangan kita ambil siwak yang terlalu lembut. Jadi pertengahan ya. Jadi ada kerasnya sedikit, ada lembutnya sedikit. Dia keras tetapi dia ada basah sedikit. Kenapa dia harus keras sedikit? Supaya dia menghilangkan kotoran ataupun sisa-sisa makanan yang terdapat dalam mulut ataupun gigi. Ada cukup banyak hadis yang menyebutkan anjuran untuk bersiwak. Dan menjadikannya sebagai amalan yang sangat disukai. Ya. La haula wala quwwata illa billah. Serta antusiasme Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bersiwak sampai saat-saat akhir hidupnya di dunia ini. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau terkena penyakit yang sangat keras, beliau masih lagi menggunakan siwak. Itu dari saking pentingnya siwak ya. Dan kecintaan beliau terhadapnya sebagai alat pembersih mulut dan gigi, ya. As-San'ani dan para ulama pada umumnya merasa hairan terhadap kebanyakan orang yang melalaikan sunnah yang mulia ini. Karena itulah saya akan menyebutkan beberapa hadis yang berkaitan dengan hal tersebut. Bagi yang ingin menambah wawasan tentangnya, lihatlah kitab-kitab sunnah yang pembahasannya diutarakan secara panjang dan lebar. Baik, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita membahas tentang tentang keutamaan atau hadis-hadis yang berkaitan dengan siwak, coba kita perhatikan pada saat ini memang siwak ini sudah ditinggalkan oleh kebanyakan orang, oleh kebanyakan kaum muslimin. Sebab mereka sudah ada sikat gigi, ya. Gigi mereka sudah bersih, sudah putih dan sudah berkumur-kumur dengan air. Jadi kotoran-kotoran yang terdapat dalam mulut ataupun gigi mereka ini sudah hilang. Jadi mereka ini menganggap bahwasanya tidak perlu lagi untuk menggunakan siwak. Kata siapa tidak perlu lagi?
Sebab kita tidak tahu secara pasti di dalam gigi kita ni, mungkin di sela-sela gigi kita ni mungkin ada kotoran. Mungkin ada sisa-sisa makanan, ya, sisa-sisa nasi ataupun ikan dan sebagainya. Maka lebih baiknya, lebih utamanya, lebih afdalnya kita menggunakan siwak. Kalau kita tengok sekarang ni, yang sering membawa siwak pergi kemana-mana adalah Raja Arab Saudi, yaitu Raja Salman. Kalau kita perhatikan beliau ketika beliau itu berkunjung ke negara lain, ke luar negara, beliau itu sentiasa ada siwak dalam poketnya. Nah, itu raja. Nah, bagaimana dengan kita ini yang sentiasa mencari dan mempelajari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita amalkan, ya, sama ada kita perempuan ataupun lelaki mulai dari sekarang ni kita sediakan siwak itu. Entah kita letak di atas sejadah ataupun kita letak di dinding ataupun letak dalam poket, supaya kita tidak lupa ni menggunakan siwak ni. Kita letak dalam poket ataupun dalam beg, ataupun kita letak dalam kereta. Setiap kita menggunakan siwak tersebut, kita akan mendapatkan pahala. Sebab kenapa? Karena kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ini hadis yang pertama, muka surat 47. Ini tentang keutamaan bersiwak. Silakan ditengok, ya. Nah, ini hadis tentang anjuran bersiwak. Yang pertama hadis daripada Ibnu Umar. Ibnu Umar ini merupakan Abdullah. Nama aslinya adalah Abdullah Ibn Umar. Anaknya Umar Al-Faruq. Anak kepada Sayyidina Umar Al-Faruq. Dia berkata, Abdullah Ibn Umar berkata, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanamu illa wasiwaku indahu. Fa'idha istayqada bada'a bis-siwak. La haula wala quwwata illa billah. Ini apa maksudnya ni? Ni tengok. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa berteman dengan siwak. Bahkan dalam tidurnya. Dalam hadis ini yang bermaksud tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mau tidur. Ya, melainkan siwak ada di samping beliau. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mau tidur, beliau itu bersiwak dulu. Siwak beliau itu diletakkan di samping beliau ketika mau tidur. Kenapa beliau letakkan di samping beliau? Agar beliau tidak lupa. Agar beliau tidak lupa. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika nak tidur, siwak dulu. Gigi dibersihkan, mulut dibersihkan agar mulutnya wangi, tidak bau. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tidur dengan istrinya. Inilah betapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjaga kebersihan. Bukan hanya kebersihan bajunya, bukan hanya kebersihan pakaiannya, bukan hanya kebersihan pakaiannya ataupun bukan hanya kebersihan tentang dirinya, tetapi beliau itu juga memperhatikan tentang kebersihan mulut, kebersihan gigi, karena beliau mau tidur dengan keluarganya dan sebagainya. Ya. Fa idza staiqada bada'a bisiwak. Tadi sudah disebutkan ketika beliau mau tidur, siwak berada di samping beliau. Jadi sebelum tidur, baginda sentiasa bersiwak dulu. Fa idza staiqada. Manakala bangun tidur? Ketika beliau bangun tidur sekarang. Bada'a bisiwak, beliau langsung bersiwak. La haula wala quwwata illa billah. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah bangun tidur langsung bersiwak. Siwak yang berada di samping beliau diambil lagi. Lalu disiwakkan kepada gigi beliau. Dibersihkan, ya. Dibersihkan gigi dan mulut beliau sallallahu alaihi wasallam daripada kotoran-kotoran. Ini bangun tidur langsung mensiwak gigi beliau. Coba kita perhatikan cara agar kita itu menggunakan siwak dengan betul. Batang siwak ini, anggaplah ini hujung, jadi batang siwak ini dibersihkan, kulitnya diambil sedikit. Bagian atas nih, bagian hujung nih diambil atas. Ya. Kemudian di sini kalau saya
share gambar di sini ya. Jadi untuk cara bersiwak yang betul tuh, perhatikan di sini. Ada gambar di sini. Jadi cara membuat siwak itu yang betul nah seperti ini. Nah, coba antum perhatikan. Jadi kalau bagi kita yang mau menggunakan siwak setelah kita tahu tentang hadis ini, baik ya. Kita beli siwak dulu di kedai, di mana-mana kedai kita beli siwak tersebut kalau boleh siwak yang tidak terlalu keras seperti mana sudah dijelaskan tadi dan tidak terlalu dan tidak terlalu kering ya. Diusahakan ada basahnya sedikit. Kalau boleh ada beli siwak yang dibungkus dengan plastik. Nah, itu lembab, tidak kering tuh. Kalau yang dibungkus dengan plastik itu dia tidak kering. Sebab saya pernah membeli siwak seperti ini. Nah, jadi setelah kita membeli siwak tersebut, pada ujungnya nih kulit luar tuh dikupas, ya. Nah, dikopek ataupun dikupas nih kulit luar nih, yang bagian ujung depan nih dibuang. Kemudian setelah dibuang, maka bagian depan sekali ini kita renggangkan seperti ini. Nah, ya. Jadi kita renggangkanlah daripada yang lain seperti ini. Ya. Nah, gunanya ini untuk membersihkan gigi kita. Nah, setelah kita membersihkan gigi kita ataupun mulut kita dengan siwak ini, maka langsung kita cuci siwak tersebut. Kenapa kita langsung cuci? Supaya siwak tersebut tidak bau. Jangan kita biarkan. Ya, jangan kita biarkan. Ya, selepas kita bersiwak ya, selepas kita bersiwak nih, maka ujung siwak tersebut dibersihkan dengan air supaya dia tidak bau. Jangan kita biarkan. Kalau kita biarkan, maka kotoran itu akan menempel dalam siwak tersebut. Justru siwak tersebut akan bau dengan sisa kotoran gigi kita. Makanya setelah kita menggunakan siwak tersebut, ya, kita tengok dalam siwak ujung tersebut, dia akan banyak kotoran. Nah, kalau kita mendapati ujung siwak tersebut banyak kotoran, lalu kita cucilah. Nah, supaya ketika kita mau menggunakan lagi, kita tidak malas. Supaya dia kelihatan bersih. Seperti itu. Nah, jadi inilah yang pertama hadis tentang siwak. Bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila mau tidur ataupun sebelum tidur dan setelah bangun tidur, beliau menggosok giginya dengan siwak. Yang pertama. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang siwak ketika mau tidur dan selepas tidur. Yang kedua, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini hadis yang kedua. Dalam keadaan apakah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersiwak? Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak 'inda kulli salatin. Yang bermaksud, andai kata tidak memberatkan umatku. Nah, tengok nih. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat sayang sekali kepada umatnya. Sehingga sesuatu yang ringan, ya, sesuatu yang ringan beliau anggap akan memberatkan umatnya. Coba kita tengok. Kira-kira siwak ini perbuatan yang berat ke atau perbuatan yang senang? Tak susah, tak berat, senang je. Kita nak gosok gigi je. Itu perbuatan yang ringan sebenarnya. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, laula an asyqa ala ummati. Andai kata tidak memberatkan umatku, la amartukum bisiwak 'inda kulli salatin. Pasti aku akan memerintahkan mereka untuk selalu bersiwak pada setiap hendak mengerjakan salat. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini bermaksud bahwasanya sunnah-sunnah yang perlu kita kerjakan sebelum kita mengerjakan salat yaitu adalah siwak. Kalau siwak ini tidak memberatkan kepada umatku, kata baginda, maka aku perintahkan kepada mereka. Aku wajibkan kepada mereka untuk bersiwak setiap solat.
Ya. Jadi ini yang kedua. Itu siwak sebelum salat. Ini perlu diperhatikan bagi kita nih, ya. Bagi kita nih yang tidak pernah menggunakan siwak, mulai dari sekarang kita beli siwak tersebut. Kita cari di kedai, ya. Cari siwak yang cantik, yang bagus, yang tidak terlalu keras, yang ada lembabnya sedikit, yang ada basahnya sedikit. Lalu kupas bagian hujung tersebut dan renggangkan. Lalu kita gunakan siwak tersebut untuk kita tidur, ya, untuk kita bangun tidur, dan untuk kita mengerjakan sholat. Ini merupakan perkara yang sangat dianjurkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian hadis yang ketiga berkaitan lagi dengan siwak. Daripada Huzaifah radhiyallahu anhu dia berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-lail yashusu fahu bis-siwak." Yang bermaksud apabila, ini hadis yang ketiga ini menjelaskan tentang siwak oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bangun malam. Ketika bangun malam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mensiwak giginya. Ya, katanya apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun malam untuk mengerjakan solat. Ini tengok nih. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun malam untuk mengerjakan solat. Beliau membersihkan mulutnya dengan solat. Jadi ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun malam untuk mengerjakan solat, beliau langsung membersihkan giginya dengan siwak. Dengan siwak. Walaupun sekarang ada sikat, ya, walaupun sekarang ada sikat gigi, ya, anjuran siwak ini tetap berlaku. Hukum sunnahnya bersiwak itu tetap berlaku. Jadi jangan kita sampai tinggalkan walaupun ada benda yang lebih baik daripada siwak, yaitu sikat gigi. Jangan sampai kita tinggalkan. Karena ini adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apa yang dicakapkan, apa yang dibicarakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang diucapkan, yang diungkapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukan berasal daripada hawa nafsunya. In huwa illa wahyu yuha, akan tetapi ia merupakan wahyu, termasuknya anjuran siwak. Jadi siwak ni baginda Nabi memerintahkan siwak ni bukan semata-mata anjuran itu berasal daripada hawa nafsu atau keinginan pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan, akan tetapi ianya adalah wahyu. Jadi kalau kita menggunakan siwak ni berarti kita mengamalkan wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi. Ini yang ketiga, ya, yang ketiga. Jadi yang pertama tadi siwak ketika mau tidur dan bangun tidur. Yang kedua, siwak sebelum mengerjakan salat. Yang ketiga yaitu siwak apabila bangun malam untuk mengerjakan salat. Salat sunnah. Sekarang yang keempat. Daripada Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu dia berkata, "Ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yastaqu bi siwakin ratbin." قال وطرف السواك على لسانه وهو يقول والسواك في فيه كأنه يتهوى. Yang bermaksud, aku menemui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saat itu sedang membersihkan giginya dengan siwak basah. Tengok nih. Kata Abu Musa al-Ash'ari, ketika beliau itu menjumpai baginda Nabi, maka baginda Nabi ketika itu sedang membersihkan giginya dengan siwak basah. Bukan siwak kering, ya. Tapi dengan siwak basah. Abu Musa al-Ash'ari melanjutkan. Ujung siwak itu, hujung siwaknya, ya. Bagian ini, hujung siwak. Hujung siwak itu berada di atas lidahnya. Mana lidah sini? Berarti seperti ini, ya. Kalau saya praktekkan, mana pen saya tadi? Anggaplah ini siwak. Jadi hujungnya tersebut berada di atas lidah. Di sini. Tiba-tiba beliau mengaduh.
tiba-tiba beliau mengaduh. Mengaduh itu maksudnya dia apa nih? Macam dia mau muntah. Ya, macam dia mau muntah. Kenapa dia mau muntah? Sebab ujung siwak tersebut berada di atas lidah. Di sini. Berarti ketika itu baginda membersihkan lidahnya. Membersihkan lidah tersebut dengan siwak. Bukan hanya gigi saja. Jadi ini perhatikan. Siwak itu bukan hanya untuk membersihkan gigi, tetapi bagian mulut juga, yaitu bagian lidah dan sebagainya. Ini dibersihkan dengan siwak. Bagian sini. Sebab bau makanan tersebut akan membekas dalam lidah itu apabila tidak dibersihkan dengan siwak. Makanya baginda Nabi, kata Abu Musa al-Asy'ari ketika dijumpai, beliau itu membersihkan lidahnya. Di atas lidahnya itu dengan siwak. Tetapi siwak yang digunakan adalah basah. Bukan siwak kering, tetapi basah. Ini perlu diingat. Nah, sementara beliau mau muntah. Mau muntah. Jadi beliau itu ketika meletakkan hujung lidah di atas lidah ketika meletakkan hujung siwak di atas lidah tersebut, beliau kata nah, seperti itu. Mau muntah. Nah, ini kata macam mau muntah lah. Sementara siwak masih berada dalam mulutnya seakan-akan beliau ingin muntah. La haula wala quwwata illa billah. Ini beliau menunjukkan betapa semangatnya beliau membersihkan gigi dan mulut. Itu hadis yang keempat ya, hadis yang keempat. Jadi, seperti mana sudah dijelaskan tadi, siwak itu tidak hanya untuk membersihkan bahagian gigi sahaja, tetapi juga membersihkan bahagian lidah ataupun gusi dan sebagainya. Bersihkan dengan siwak. Hadis yang kelima. Hadis yang kelima daripada Aisyah radhiyallahu anhu, dia berkata, "Dakhala Abdurrahman bin Abi Bakr 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana musnidatuhu ila sadri wa ma Abdurrahman siwakun ratbun yastannu bihi فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره فأخذت السواك فقدمته وطيبته ثم دفعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستنى به فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استنى استنانا قد أحسن منه. عبد الرحمن bin Abu Bakar masuk menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdurrahman ini, yang dimaksud Abdurrahman di sini adalah anak Abu Bakar. Jadi Abdurrahman ini adalah anak Abu Bakar, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara beliau tengah bersandar di dadaku. Jadi baginda ketika itu dalam keadaan sakit. Jadi beliau itu bersandar kepada Abdurrahman. Pada saat itu Abdurrahman membawa siwak basah untuk membersihkan giginya. Maka mata beliau pun tidak lepas melihat siwak Abdurrahman. Jadi ketika Abdurrahman ini datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Abdurrahman itu membawa siwak basah. Ya, tengok nih, siwak basah, bukan siwak kering. Jadi baginda dengan para sahabat itu juga menggunakan siwak basah, bukan siwak kering. Maka mata beliau pun tidak lepas melihat siwak Abdurrahman. Karena Abdurrahman ini membawa siwak basah, maka baginda Nabi itu melihat siwak yang dibawa oleh Abdurrahman tadi. Kemudian aku mengambil siwak, lalu aku menggigit dan membersihkannya dengan air. Lantas aku memberikannya kepada beliau. Lalu beliau pun kemudian menyikat giginya dengan siwak itu. Aku sama sekali belum pernah melihat beliau menyikat gigi dengan cara yang lebih baik daripada saat itu. La haula wa la quwwata illa billah. Jadi siwak yang dipegang oleh Abdurrahman ini kemungkinan dia dipotong menjadi dua. Nah, sebab ini disebutkan, kemudian aku mengambil siwak lalu aku menggigit. Jadi siwak itu digigit oleh
oleh Abdurrahman. Entah dia digigit bagian hujungnya ataupun dia karena mau dijadikan menjadi dua. Ya, dan membersihkannya dengan air. Tengok. Siwaknya dibersihkan dengan air. Bukan langsung diberikan kepada baginda. Tetapi dibersihkan dulu dengan air. Takut ada kotoran gigi. Itu maksud dia. Lantas aku memberikannya kepada beliau. Beliau pun kemudian menyikat giginya dengan siwak itu. La hawla wa la quwata illa billah. Tengok ni. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membersihkan giginya walaupun ketika itu baginda dalam keadaan sakit. Ya, kata Abdurrahman, ya, aku sama sekali belum pernah melihat beliau menyikat giginya dengan cara yang lebih baik daripada saat itu. Berarti ketika itu baginda sangat ataupun bersungguh-sungguh, ya, di dalam membersihkan giginya dan mulut beliau dengan siwak. وفي لفظ فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك فقلت آخذه لك فأشار برأسه النعم. Dalam sebuah redaksi yang lain, kemudian aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, melihat siwak Abdurrahman. Aku baru menyadari bahawa beliau menyukai siwak. Jadi kata Abdurrahman ni, katanya, aku melihat Nabi ni melihat siwak Abdurrahman. Ya. Aku baru menyadari bahawa beliau menyukai siwak. Jadi Abdurrahman ni baru sadarlah bahawa baginda Nabi itu suka sekali dengan siwak. Lantas aku bertanya kepada beliau. Yaitu Abdurrahman bertanya kepada baginda Nabi. Ini dalam redaksi lain, ya, dalam riwayat yang lain. Adakah aku boleh mengambilkan siwak untukmu, wahai baginda? Beliau memberi isyarat dengan anggukan kepala, tanda mengiyakannya. Jadi beliau itu mengangguk. Karena ketika itu beliau itu tidak dapat berbicara dengan baik, ya. Ketika itu beliau dalam keadaan sakit. Jadi beliau itu mengangguk. Jadi kata Abdurrahman, baginda, kau nak siwak ke? Jadi baginda mengangguk. Menunjukkan iya. Ya. Itu hadis yang kelima. Jadi tengok ni. Beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam masih lagi mensiwak giginya, membersihkan mulutnya walaupun beliau dalam keadaan sakit. Ini mengajarkan kepada kita dalam keadaan apapun kita dianjurkan untuk bersiwak. Mau solat ke, mau tidur ke, mau masuk rumah ke, ataupun kita dalam keadaan sakit yang tidak boleh berbuat apa-apa, kita masih lagi dianjurkan untuk bersiwak. Ni jangan kita lupa ni. Mulai daripada sekarang ni, kita letakkan suatu bekas di samping kita, letak di atas tilam ke ataupun di dinding-dinding ataupun di meja, meja duduk dan sebagainya, meja untuk bersantai. Kita letak satu cawan atau benda gelas ke, lalu kita letakkan siwak di atasnya. Kita letakkan siwak dan jangan sampai lupa siwak tersebut bungkus dengan plastik supaya ianya tidak menjadi kering. Supaya ianya sentiasa lembab. Kalau ia sentiasa lembab, kita seronok untuk menggunakannya. Dia ada bau harum, ya, ada bau harum. Tapi kalau dia sudah kering, dia tidak ada bau apa-apa. Justru kalau dia kering, maka sisa kotoran gigi itu akan yang menampal dalam siwak tersebut akan menjadi bau. Okey. Bayangkan, ya, baginda Nabi dalam keadaan sakit masih lagi bersiwak. Kalau kita mungkin malas, ya. Kenapa kita malas? Sebab ketika itu kita sakit, kita lelah, kan, dalam keadaan tubuh yang sangat sangat lemah, kan. Tidak dapat bergerak banyak. Saat itu kita merasa malas sekali. Bau mulut kita sudah bau. Memang bau lah kalau bau mulut orang sakit bau. Takkan kita nak bersihkan dengan siwak? Adakah ia dapat hilang atau tidak? Kita tengoklah dalam siwak dengan keadaan siwak tersebut. Tapi kalau kita nak ikutkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam keadaan sakit pun beliau masih lagi
membersihkan giginya dengan siwak. Oke, hadis yang keenam. Ini masih lagi berkaitan dengan siwak. Ya. Dalam keadaan apa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersiwak? Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis muallaq ya. Hadis muallaq. Hadis yang langsung menyebutkan sahabat, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa menyebutkan sanad-sanad yang lain. Beliau bersabda, "Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in." Andai kata tidak memberatkan umatku, pasti aku akan memerintahkan mereka agar bersiwak saat setiap kali mereka berwudu. Ini menunjukkan anjuran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersiwak setiap mereka itu melakukan wudu. Nah, tengok nih. Berarti hadis ini menjelaskan tentang sunnah-sunnah sebelum berwudu, yaitu salah satunya adalah bersiwak. Kata baginda, jika tidak memberatkan, jika tidak membebankan umatku nih, maka aku wajibkan, aku perintahkan mereka nih untuk bersiwak setiap mereka itu melakukan wudu. Ini kasih sayang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Siwak tidak diwajibkan sebelum berwudu. Cumanya ini dianjurkan, sangat dianjurkan. Sangat dianjurkan ya. Berarti yang keenam ini sunnah bersiwak dalam keadaan apabila kita mau berwudu, bersiwak dulu. Bagaimana caranya agar kita tidak lupa menggunakan siwak sebelum wudu? Kalau boleh kita beli siwak, ya, beli siwak dan kita letakkan siwak tersebut di tempat sabun ke ataupun di tempat di bekas kita meletakkan sabun. Ataupun kita membuatnya seperti gantungan. Kita ikat siwak tersebut, ikat di tengahnya, lalu kita gantungkan di mana. Jadi senanglah untuk kita mengambil wudu, sebelum wudu itu bersiwak. Ini banyak pahala yang kita sudah dapatkan dengan bersiwak. La haula wala quwata illa billah. Mungkin di dunia kita tidak akan merasakan manfaatnya dari siwak tersebut. Selain kita mendapatkan kebersihan mulut dan gigi. Tetapi manfaatnya yang paling besar kita akan dapatkan dan rasakan nanti di yaumil qiyamah. Akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti, ini pahala kamu dulu ketika bersiwak, sebelum tidur, selepas tidur, kemudian mau solat, mau mengambil wudu, dalam keadaan sakit kamu tetap bersiwak, maka pahalanya nanti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah. Tiada yang sia-sia dari perbuatan baik, melainkan nanti sangat diperlukan di yaumil qiyamah. Sekecil apapun pahala itu akan diperlukan oleh seorang hamba di yaumil qiyamah. Makanya siwak ketika mau berwudu ini jangan sampai ditinggalkan. Mulai dari sekarang beli siwak. Letakkan siwak tersebut di tempat di bilik mandi ke, atau di tempat kita mau mengambil wuduk, kita gantungkan atau kita letak di tempat sabun dan sebagainya, supaya kita sentiasa tidak lupa. Ketika kita mengambil wuduk, kita melihat siwak, lalu kita terdorong untuk bersiwak. Okey, kata Imam Al-Bukhari menyebutkan hadis ini secara muallaq dengan redaksi kalimat aktif. Yang dimaksud muallaq itu apa? Hadis muallaq itu maksud dia adalah hadis yang tidak disebutkan rawinya, tidak disebutkan sanadnya. Dia langsung menyebutkan atau menyandarkan kepada baginda Nabi, ataupun dia langsung menyebutkan sahabatnya tanpa menyebutkan tabi'in yang meriwayatkan hadis itu. Ini disebut hadis muallaq.
Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam An-Nasa'i di dalam Al-Kubra, Ibnu Khuzaimah dan yang lainnya. Sanad hadis itu sahih. Baik. Hadis yang ketujuh. Hadis yang ketujuh berkaitan lagi dengan siwak. La haula wa la quwata illa billah. Sebagaimana yang sudah dikatakan tadi, bahwa kata Imam As-San'ani, hadis yang menjelaskan tentang siwak ini lebih daripada 100 hadis. Yang disebutkan dalam buku ini ya oleh Haifah hafizahullah ta'ala, hanya 7 hadis saja. 7 keadaan baginda Nabi SAW melakukan siwak. Yang ketujuh hadisnya diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Dia berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-siwaku matharatun lil fam, mardatun lirrabb." Yang bermaksud siwak itu pembersih mulut, ya, atau mensucikan mulut daripada kotoran. Mardatun lirrabb, dan mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. La haula wala quwata illa billah. Ini salah satu daripada fadilat siwak, keutamaan siwak. Dikatakan ya bahwasanya siwak itu dapat mensucikan mulut, dapat membersihkan mulut daripada kotoran-kotoran, daripada sisa makanan ke ataupun daripada bau dan sebagainya. Mardatun lirab, dan diridai ataupun mendatangkan keridaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apa-apa yang kita lakukan ni dalam hal ibadah ataupun dalam hal kebiasaan kita, mau tidur ke, bangun tidur ke, solat malam ke, mau wuduk ke, mau solat ke, ataupun kita dalam keadaan sakit dan sebagainya, kalau kita siwak, Allah Subhanahu wa ta'ala ridha kepada kita. Yang kita selalu cari dalam beribadah ni, di antaranya adalah libtigha'i mardatillah, yaitu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bagaimana kita cara mendapatkan keridhaan itu? Kita boleh dapatkan keridhaan itu dalam siwak. Jadi kalau kita siwak, insya-Allah ta'ala Rabbuna Azza wa Jal akan mendatangkan keridhaan kepada kita. Sebagaimana disebutkan dalam hadis yang ketujuh ni, as-siwaku matharatun lil fam, mardatun lirrabb. Diamalkan ya, diamalkan. Jadi kalau saya ana ringkaskan ni daripada daripada yang kita bahas tadi, ada 7 keadaan ya. Ada 7 keadaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersiwak. Ini yang disebutkan dalam hadis ini ya. Mungkin banyak lagi hadis-hadis yang tidak disebutkan. Yang pertama, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersiwak apabila mau tidur dan bangun tidur. Ini yang pertama. Ini sunnah bagi kita, sunnah bagi kita yang kita mengaku mencintai Nabi. Yang kedua, jadi caranya untuk kita mencontohi sunnah yang pertama ni, untuk kita mengikuti baginda Nabi SAW, kita letak siwak di samping ataupun di samping kanan kita atau samping kiri kita ketika mau tidur. Letakkan dalam pinggan dalam cawan ke, dalam bekas apa ke, kita beli, sediakan. Ini sunnah. Ini untuk akhirat. Ya. Jadi kita beli siwak tersebut. Berapa harganya? Mungkin dalam RM5, RM10. Ini perkara akhirat. Jangan sampai dikalahkan oleh keperluan dunia. Kalau kita perlu perlu kereta 1 juta pun kita beli. Padahal kita sudah punya. Kita nak rumah kita beli walaupun harganya sangat mahal. Padahal rumah sudah kita punya. Tetapi untuk siwak kita tak nak beli. Kenapa? Padahal siwak itu sangat penting. Dianya akan mendatangkan pahala. Akan kita petik
akan kita tuai nanti di yaumil qiyamah. Jadi mulai daripada sekarang beli siwak tersebut. Kita pergi ke kedai ya, yang menjual siwak ataupun biasanya siwak-siwak ini kita jumpai di tempat-tempat apa nih? Di kedai-kedai minyak wangi ataupun kedai-kedai tasbih, kedai-kedai apa ya? Kedai-kedai peralatan agama biasanya ada di sana. Kita langsung beli. Bayarkan RM5 ataupun RM10. Pahalanya banyak. Kita beli sampai 7. Sampai 7 biji. Yang pertama untuk kita gunakan saat tidur ataupun bangun tidur. Yang kedua baginda bersiwak ketika mau mengerjakan sholat. Jadi siwak yang kedua nih kita letakkan di tempat sholat kita. Satu siwak kita letakkan di tempat sholat kita. Ini terkhususnya bagi perempuan yang melakukan sholat di dalam bilik ataupun di rumah. Kalau hanya laki di masjid ataupun surau. Letakkan di dalam poket. Yang ketiga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersiwak apabila beliau melakukan sholat malam. Jadi tadi cukupkan letak di tempat sholat. Yang keempat, beliau baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersiwak apa nih? Ketika beliau dalam keadaan bersantai, beliau siwak. Ketika beliau dalam keadaan santai. Kemudian yang kelima, beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bersiwak dalam keadaan sakit. Kemudian yang keenam, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersiwak ketika beliau mau berwuduk. Jadi jangan lupa beli lagi siwak untuk diletakkan di bilik wuduk ataupun di bilik mandi. Ya, letakkan sekali dengan tempat sabun. Atau kemudian yang ketujuh, ini ada beberapa keadaan lah. Beberapa keadaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersiwak. Jadi selepas kita mengetahui tentang hadis-hadis bersiwak ni, tugasnya adalah amalkan. Jangan kita hanya dengarkan sahaja. Jangan kita hanya mengetahui secara teori tanpa mempraktekkannya. Kita sudah tahu teori, maka kita harus mempraktekannya. Baik, muka surat 50. Al-Bukhari dalam sahihnya menyebutkan hadis ini secara mu'allak dengan redaksi kalimat aktif. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam An-Nasai, serta Ibnu Khuzaimah dalam sahihnya. Hadis ini disahihkan oleh Imam Ahmad, oleh Al-Allamah Albani dalam kitab Irwaul Ghalil. An-Nawawi menyebutkan di dalam syarah Muslimnya, disunnahkan memakai siwak di setiap waktu. Jadi kata Imam An-Nawawi, ya, yang mensyarah kitab Sahih Muslim, beliau mengatakan bahwasanya disunnahkan memakai siwak itu setiap waktu. Setiap keadaan. Dan terlebihnya lagi pada 5 waktu berikut. 5 waktu berikut ini merupakan paling penting, paling dianjurkan untuk bersiwak. Yang pertama, ketika hendak solat, of course, karena solat itu untuk kita berinteraksi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi keadaan kita itu dalam keadaan bersih semua, baju bersih, songkok bersih, kemudian badan bersih, bau harum, rambut bersih, hidung bersih, mulut bersih, dan sebagainya. Yang kedua, saat hendak berwuduk, ketika berwuduk, ini sangat dianjurkan. Ketiga, ketika akan membaca Al-Quran. Ketika kita akan membaca Al-Quran, sangat dianjurkan, ya, sangat dianjurkan. Karena ketika itu keridaan Allah Subhanahu Wa Taala akan turun kepada orang yang membaca Al-Quran. Terlebih lagi, apalagi orang yang membaca Al-Quran itu membersihkan mulutnya dengan siwak. Yang keempat, ketika baru bangun tidur, terus dia bersiwak. Jadi Jadi selepas tidur itu tidak langsung dia sikat gigi, tetapi bersiwak dulu. Walaupun mulut kita itu sangat terasa bau. Ini tidak mengapa. Kalau kita nak ikutkan sunnah Rasulullah SAW, selepas tidur kita langsung siwak gigi kita. Walaupun mulut kita bau.
baunya yang sangat menyengat. Tetapi selepas kita bersiwak, cucilah siwak tersebut supaya baunya tidak melekat, ya, tidak menempal. Baik. Apa lagi nih? Yang kelima, ketika mulut bau yang disebabkan oleh beberapa hal. Misalnya, ketika lama tidak makan dan minum. Ini disunahkan bersiwak. Makan sesuatu yang berbau tidak sedap. Seperti makan bawang, makan kari dan sebagainya. Lama tidak berbicara dan banyak berbicara. Ini kata Imam An-Nawawi. Jadi ada 5 keadaan disunnahkan untuk bersiwak. Ketika hendak solat, mau berwudu, ketika mau baca Quran, ketika selepas bangun tidur, ketika bau mulut yang disebabkan oleh beberapa perkara ataupun keadaan. Baik, di sini ada 2 catatan. Muka surat 50. Al-Allama Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu berkata, hendaklah ketika menggunakan siwak diawali dengan niat melaksanakan tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Of course. Jadi ketika kita mau bersiwak ni, niatkan dalam diri kita bahawa bersiwak yang kita lakukan itu iaitu untuk melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita niatkan dalam hati untuk mengikuti jejak Nabi. Penggunaan siwak secara berlebihan akan menghilangkan lapisan lunak dan keras kerak gigi sehingga gigi akan lebih siap menerima uap yang naik dari lembung dan kotoran. Adapun penggunaan siwak secara seimbang akan menguatkan lapisan gigi, membuat lidah lancar pada saat berbicara, mencegah gigi berlubang, menghilangkan bau mulut, membersihkan ataupun melancarkan aliran darah ke otak dan membuat nafsu makan bertambah. Ini kata Ibnul Qayyim, ya, kata Ibnul Qayyim dalam Zadul Ma'ad. Jadi orang yang yang sentiasa membersihkan mulutnya itu dengan siwak, dia akan melancarkan aliran darah ke otak. Kemudian membuat nafsu makan bertambah. La haula wala quwwata illa billah. Lihat perkataan Ibnul Qayyim secara lengkap mengenai faedah-faedah dalam siwak karena di dalamnya terkandung banyak manfaat. Kemudian ada nota yang kedua, catatan yang kedua, muka surat 51. Al-Allama Ibnu Utsaimin berkata dalam fatwanya. Sekarang Ibnu Utsaimin. Ya, Ibnu Utsaimin ini salah satu mufti kerajaan Arab Saudi. Beliau sudah meninggal, ya. Al-Allama Ibnu Utsaimin berkata dalam fatwanya, tengok ni. Hendaknya seseorang itu mencuci serta membersihkan siwaknya. Jadi jangan hanya biarkan siwak itu membersihkan gigi. Jangan setelah kita membersihkan gigi ataupun mulut dengan siwak, jangan kita tinggalkan siwak tersebut begitu saja. Akan tetapi yang lebih baik itu setelah kita menggunakan siwak langsung dicuci. Bersihkan. Ini kata Ibnu Utsaimin. Ya. Hendaknya seseorang itu mencuci serta membersihkan siwaknya. Lalu Syekh menyebutkan hadis Aisyah radhiyallahu anhu sebelumnya. Lalu dia melanjutkan perkataannya. Dalam hadis itu terdapat dalil yang menganjurkan kita agar selalu menjaga kebersihan siwak. Jadi dalam hadis tersebut tidak hanya menjelaskan tentang bagaimana kita itu membersihkan mulut ataupun gigi dengan siwak. Tetapi dalam hadis tersebut juga dijelaskan tentang anjuran kita membersihkan siwak. Tidak seperti yang dilakukan banyak orang saat ini yang bersiwak tanpa membersihkan siwaknya sehingga kotorannya pun bertumpuk-tumpuk dan menyatu dengan siwak. Akhirnya bukan kebersihan dan kesehatan gigi yang didapat, namun kotoran yang selalu bertambah di giginya. Wallahu ta'ala alam. Tengok ni. Ini merupakan perkataan yang sangat bagus ini daripada Syekh Al-Allama Ibnu Utsaimin. Jadi kata beliau itu usahakan siwak itu dibersihkan agar kotoran-kotoran gigi yang menempel dalam siwak tersebut bersih
sehingga siwak tersebut dalam keadaan bersih dan tidak menyimpan kotoran. Justru kalau kita membiarkan siwak tersebut tidak dicuci selepas kita menggunakannya, maka yang ada adalah siwak tersebut kotor. Kalau siwak itu kotor, lalu kita menggunakannya, maka yang terjadi adalah gigi kita akan tambah kotor, bukan tambah bersih, tetapi tambah kotor. Macam sikat lah. Macam sikat gigi lah. Macam mana kalau kita sikat gigi? Selepas kita sikat gigi, pasti kita akan membersihkannya. Akan kita cuci dengan air supaya kotoran-kotoran itu ataupun bekas-bekas apa itu? Bekas-bekas bekas-bekas daripada kotoran itu menjadi hilang. Baik. Sekarang B, ya. Bagian A sudah, ya, yaitu tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan siwak. Bagian B sekarang, anjuran bersiwak ketika memasuki rumah. Bersiwak juga dianjurkan apabila dia mau masuk rumah. Dari Al-Miqdam bin Shuraih, dari ayahnya dia berkata, Sa'altu Aisyah radhiyallahu anha, qultu, بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته قالت بالسواك. Yang bermaksud, aku bertanya kepada Aisyah. Jadi Al-Miqdam bin Shurah ini bertanya kepada Aisyah. Apa yang dia tanyakan? Pertanyaan dia adalah apa yang terlebih dahulu dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika masuk ke dalam rumahnya. Ya, Aisyah menjawab bersiwak. Jadi maksudnya adalah apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pertama kali mau masuk rumah, pasti beliau itu melakukan siwak. Jadi disiwak dulu giginya, dibersihkan dulu mulutnya daripada kotoran dan daripada bau yang tidak sedap. Karena baginda itu ingin bertemu dengan keluarganya, dengan istrinya dan dengan anaknya. Oke, baik. Sekarang kita dengarkan penjelasan Imam As-Suyuti. As-Suyuti menyebutkan di dalam catatan kaki kitab Sunan An-Nasa'i. Al-Qurtubi menjelaskan kemungkinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersiwak kerana mengerjakan solat sunnah terlebih dahulu sebelum masuk rumah. Beliau jarang sekali solat sunnah di masjid. Maka beliau bersiwak kerana ingin mengerjakan solat sunnah di rumah. Ulama lainnya mengatakan hikmah beliau bersiwak sebelum masuk rumah adalah kemungkinan mulut beliau bau akibat banyak berbicara dengan orang. Dan di antara bentuk hubungan yang baik dengan keluarga ketika masuk rumah adalah menghilangkan bau itu. Dalam hadis ini juga terdapat petunjuk sunnahnya bersiwak ketika masuk rumah. Pendapat ini ditegaskan oleh Abu Syamah dan An-Nawawi. Ibnu Daqiq Al-Aid menyatakan hal tersebut hampir tidak diungkapkan dalam kitab-kitab para ulama. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersiwak atau membersihkan gigi dan mulutnya dengan siwak sebelum masuk rumah adalah, kata ulama, kemungkinan mulut beliau itu bau. Karena beliau itu banyak cakap dengan para sahabat, menjelaskan ini dan itu, atau ada mesyuarat atau apa-apa kan, sehingga menyebabkan bau mulut beliau itu menjadi bau. Sehingga apabila beliau mau berjumpa atau balik ke rumahnya, beliau ingin mengharumkan mulutnya karena ingin berjumpa dengan keluarganya. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membersihkan mulutnya itu dengan siwak. La haula wala quwwata illa billah. Ini boleh kita ikuti ni. Boleh kita contohi. Jadi kalau kita datang daripada tempat yang jauh,
datang kerja ke, ataupun balik kerja ke, ataupun balik daripada pasar, balik daripada musafir dan sebagainya. Jadi sebelum kita masuk rumah kita, bersihkan mulut kita dulu dengan siwak. Bukan dengan sikat, tetapi dengan siwak. Ini adalah perkara sunnah yang apabila kita kerjakan akan mendapatkan pahala. Kalau kita tinggalkan, kita tidak akan disiksa. Baik. Muka surat 52. Ibnu Hibban memberi judul salah satu bab dalam kitab sahihnya, iaitu jilid 3 muka surat 356, yakni bab ذكر ما يستحب للمرء أن يستعمل الاستناء عند دخول بيته. Maksudnya Ibnu Hibban ni memberi tajuk dalam bab memberi tajuk dalam satu babnya, memberi tajuk salah satu babnya dalam kitab sahihnya, iaitu hadis tentang hal-hal yang disunahkan bagi seseorang saat memasuki rumahnya, iaitu bersiwak. Ini tentang siwak ya. Jadi pentinglah bagi kita ni untuk menggunakan siwak. Jadi mulai daripada sekarang ni kita hidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh kebanyakan kaum muslimin ni. Sebab kalau kita tengok ni, macam kita jaranglah kita jarang mendapatkan ataupun menjumpai seseorang itu membawa siwak. Kita jarang. Di masjid pun kita jarang ni orang yang bersiwak sebelum mengerjakan solat. Kalau kita perhatikan banyak yang jarang lah. Jadi tugas kita untuk menghidupkan sunnah-sunnah yang telah mati. Sunnah-sunnah yang mulai ditinggalkan ni. Kita hidupkan. Ya. Jadi kita beritahulah kepada mereka-mereka yang tidak yang tidak bersiwak ya. Beri penjelasan, ingatkan kepada mereka bahawa siwak ini merupakan ibadah, merupakan sunnah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Tentang siwak sudah tamat ya. Sekarang kita pindah kepada bab yang keempat. Muka surat 53. Iaitu sunnah seputar azan. Apa saja yang disunnahkan apabila kita mendengar azan. Kebanyakan di antara kita, kalau mendengar azan, kita macam tak peduli. Macam biasa je. Macam azan itu seperti perkataan atau percakapan orang lain yang kita tidak hiraukan. Padahal azan itu apabila kita nak belajar ya apa yang disunnahkan saat kita mendengar azan ni, banyak perkara atau hal-hal yang perlu kita lakukan saat kita mendengar azan. Apa sunnah-sunnah dia? Baik. Sunnah seputar azan. Perhatikan ya. Bahagian A, menyimak dan mengikuti azan dan iqamah. Jadi sunnahnya apabila kita mendengar azan, menyimak, iaitu mendengarkan. Kalau kita ada meeting yang tidak begitu mustahak, kita stop meeting dulu. Rehat dululah. Dengarkan azan itu. Karena ini merupakan sunnah. Kalau kita tidak mau pergi ke masjid, tidak mau memenuhi panggilan azan tersebut, minimal kita mau mendengarkan azan tersebut. Jangan sampai kita tidak memperdulikan atau menghiraukan azan. Kita berhenti dulu, diam dulu sejenak, mendengarkan panggilan Allah Subhanahu wa taala walaupun kita tidak mau menunaikannya. Kita dengarkan. Ini yang sunnah. Jadi yang sunnah adalah mendengarkan, mengikuti azan dan iqamah. Hadis yang pertama, anjuran ataupun sunnah mendengarkan azan. Tengok ni.
Yang pertama, dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Ini sunnah mendengarkan adzan ya. Kata baginda, "Idza sami'tumun nidaa faqulu misla ma yaqulul muadzin." Minta maaf ya, sebab suara kurang begitu baik. Hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tumun nida faqulu misla ma yaqulul muadzin." Yang bermaksud, jika kamu mendengarkan adzan, ini perintah baginda Nabi ini. Jika kamu mendengarkan adzan, beza dengan orang yang benar mendengarkan dan orang yang tidak mendengarkan. Ini bagi orang yang mendengarkan. Jika kamu dengar adzan, maka ucapkanlah seperti apa yang diucapkan oleh orang yang adzan itu. Jadi hadis ini yang pertama menjelaskan tentang anjuran mendengarkan adzan. Yang kedua menjelaskan tentang anjuran untuk menjawab atau mengucapkan lafaz seperti yang diucapkan oleh muadzin. Kalau tukang adzan mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita yang mendengar juga mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Orang yang mendengar juga mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita yang mendengar juga mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sampai selesai. Ini yang disunahkan. Jadi sesibuk apapun kita, kalau itu tidak begitu mustahak, kalau kita mendengarkan adzan, kita berhenti sejenak dulu. Dengarkan adzan itu dan kita jawab adzan itu seperti lafaz yang dia ucapkan. Ini hadis yang pertama. Menyimak adzan, mendengarkan adzan. Yang kedua, dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia menuturkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qala al-muadzin Allahu akbar, Allahu akbar, faqala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar, thumma qala ashhadu an la ilaha illallah, qala ashhadu an la ilaha illallah. ثم قال أشهد أن محمد رسول الله قال أشهد أن محمد رسول الله ثم قال حي على الصلاة قال لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال حي على الفلاح قال لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال الله أكبر الله أكبر قال الله أكبر الله أكبر ثم قال لا إله إلا الله قال لا إله إلا الله من قبله دخل الجنة. Yang bermaksud, apabila seorang muadzin mengumandangkan kalimat Allahu Akbar, kemudian di antara kalian mengucapkan Allahu Akbar, kemudian apabila muadzin itu mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah, lalu dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Kemudian apabila muadzin tersebut mengucapkan kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, lalu dia mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian apabila muadzin itu mengucapkan kalimat hayya 'alas shalah,
maka kemudian dia mengucapkan la haula wala quwata illa billah. Kemudian apabila muadzin itu mengucapkan kalimah hayya 'alal falah, maka dia mengucapkan la haula wala quwata illa billah. Kemudian apabila sang muadzin itu mengumandangkan kalimat Allahu Akbar, maka dia juga mengucapkan Allahu Akbar. Kemudian apabila muadzin itu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka dia juga mengatakan la ilaha illallah dari hatinya ikhlas. Niscaya dia masuk syurga. Perhatikan. Masuk surga. Orang yang mendengarkan adzan lalu dia menjawab atau mengatakan seperti apa yang dikatakan oleh muadzin itu dengan sempurna. Ketika muadzin mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, yang mendengar juga mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Yang mendengar juga mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Kemudian muadzin mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang mendengar juga mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian muadzin mengatakan lagi hayya 'alas shalah. Maka yang mendengar mengucapkan la haula wala quwata illa billah. Lalu muadzin mengucapkan lagi hayya 'alal falah. Kemudian yang mendengar mengucapkan la haula wala quwata illa billah. Kemudian muadzin mengucapkan lagi yang terakhir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian yang mendengar mengucapkan juga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu yang paling terakhir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka orang yang mendengar nih, yang mengikuti perkataan atau lafaz yang diucapkan muadzin, kalau dia mengucapkan dengan tulus, ikhlas daripada hatinya, maka dia masuk surga. Maka dia masuk surga. Coba kita perhatikan, tanya kepada diri kita sendiri nih. Kita solat, haji, puasa, sedekah, pergi mengaji, belajar, ya, mendengarkan kajian di yayasan taklim, belajar ini, belajar itu dan sebagainya. Untuk apa kira-kira? Ya, yaitu untuk mengumpulkan pahala. Kenapa mengumpulkan pahala? Untuk masuk surga. Nih, dalam hadis ini dijelaskan. Orang yang mendengar keadaan lalu menjawab seperti apa yang dilafadzkan oleh muadzin dengan tulus dari hatinya, dia akan masuk surga. So, kalau kita dengar adzan, kita berhenti dulu, jangan bercakap. Jangan seimbang. Berhenti dulu. Jawablah adzan yang kita dengar. Kalau kita jawab dengan tulus, kita masuk surga. Siapa yang tidak mau masuk surga? Yang tidak mau masuk surga adalah orang yang hanya memperdulikan dengan percakapannya sendiri tanpa dia memperdulikan untuk menjawab adzan. Itu yang tidak mau masuk surga. Mulai dari sekarang nih, yang kita ni sudah tahu sunnahnya azan nih. Kalau kita dengar azan, berhentilah dulu kita cakap. Berhenti. Tak kisah kita ada meeting ke. Kalau ada meeting, kita cakap dengan bos. Bos, sorry ada azan. Sekejap kita dengar dulu azan. Apalagi bosnya orang Islam. Bisa kalau non-Muslim. Kalau bosnya orang Islam, kita cakap, oh, bos, sorry ada azan. Kita nak dengarkan azan sekejap. Kita nak jawab sekejap. Syurga. Dakhalal jannah. Ya? Dakhalal jannah kata baginda. Masuk surga. Takkan baginda berbohong dengan hadis ini. Berdusta dengan hadis ini, tak. Jadi mulai saat ini ya. Kalau kita dengar adzan dan ketika itu kita dalam keadaan berseimbang dengan kawan-kawan kita ataupun ada meeting ke ataupun ada kerja-kerja bising dan sebagainya, kita stop dulu, rehat dulu sekejap, dengarkan adzan tersebut. Kita dapatkan peluang ini supaya kita
nanti dimasukkan ke dalam surga. Kita tidak tahu amal apa yang akan memasukkan ke dalam surga. Mungkin saja amal ini menjawab adzan. Mungkin. Okey, 6. Okey. Kebanyakan ulama berpendapat dalam hal iqamat disunnahkan juga mengucapkan apa yang diucapkan oleh orang yang iqamat. Sebagaimana halnya seseorang mengikuti ucapan itu ketika azan. Ini bukan hanya azan saja, tetapi apabila kita juga mendengar iqamah, kita juga menjawab ataupun melafazkan lafaz-lafaz iqamah. Ya. Dan Ibnu Qudamah mengatakan dalam hal iqamah disunatkan untuk mengikuti apa yang diucapkan oleh orang yang beriqamah. Inilah yang difatwakan oleh Dewan Majlis Fatwa yang diketahui oleh Imam Ibn Baz rahimahullah. Para ulama juga mengisyaratkan dhaifnya hadis yang di dalamnya disebutkan ucapan aqamahallahu wa adamaha. Semoga Allah menegakkan salat dan mengekalkannya. Iaitu setelah orang yang iqamah mengumandangkan kalimah qad qamatis shalah. Okey, kita berhenti awalnya sebab suara kurang begitu ni. Tak kuat lagi. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan masih lagi menjelaskan tentang adzan dan iqamah. Semoga ini bermanfaat buat kita semua. Jadi apa yang sudah kita pelajari ni tentang sunnah-sunnah bersiwak, ya, tentang sunnah-sunnah mendengarkan adzan dan menjawab adzan tersebut. Maka setelah kita mempelajari tentang sunnah-sunnah ini, kita jangan hanya mengetahui secara teori sahaja, namun yang lebih penting adalah mengamalkannya, mempraktekkannya. Itulah kita tujuan belajar, untuk mempraktekkan apa yang sudah kita ketahui. Kita dah ketahui ilmunya, dah faham tentang ilmunya, saatnya kita praktekkan ilmu tersebut. Jadi pada hari ini kita sudah mempelajari tentang sunnah-sunnah bersiwak dan sunnah adzan. Semoga kita diberikan kemampuan dan diberikan kesungguhan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengamalkan sunnah-sunnah yang kita sudah pelajari ini. Na'am, hada wallahu taala ala maqulu qawli hadha. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Lebih kurangnya mohon maaf apabila ada kesalahan, itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran, itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqul lakum jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.